Por fin, amigas, vamos a agarrar una lavadora y mi lavadora porque ya no estaba sirviendo. Yo estoy haciendo el desayuno mientras mi esposo está aquí ayudando. ¡Limpie mejor! Y es que tiene earpods, amigas, no me puede escuchar. Yo siempre tengo que hacer absolutamente todo. ¿Qué? ¡Hola, amor! Digo que gracias, amor. Ay, qué lindo. ¿No han visto esos memes, amigas? De señores que hacen eso. Tenía earpods. No, estaba bromeando ahí con mi esposo. Nosotros no nos hablamos así. O sea, yo me expreso, él se expresa, los niños se expresan, pero con amor y respeto. Ahorita vamos a hacer un devocional con los niños que dice que a gentle answer gets rid of all wrath, amigas, ¿eh? Honestamente que lo aprendí tarde, pero lo aprendí, ¿ok? Y pues todos estamos en un proceso. No todos aprendemos luego todo, ¿ok? Así que bueno, aquí les dejo este versículo. También les quiero dejar el versículo que Dios siempre va a proveer y suplir nuestras necesidades, ¿ok? Ahorita voy a terminar de limpiar todos estos trastes, amigas. Esta olla ya tiene años ahí. Y bueno, ahorita llegamos del mercado con mi esposo. Fuimos otra vez a Target porque ayer o antier hicimos la compra. No ayer, pero fue nomás, sino poquita compra mientras mi esposo estaba trabajando. Y pues también no me gusta ir con los niños a comprar. Y yo no puedo ordenar de un día para otro para recoger en línea, ¿no? Para ir a recoger a la tienda, no, tengo que hacerlo como un día antes y pues... a veces vamos rápido y pues mi esposo dice que quería ir con los niños a Walmart porque iba a comprarles no sé qué galletas. Ustedes saben sus antojos y pues el papá en esa parte es alcahuete, pero me encanta porque le demuestra a los niños que lo que ellos dicen también importan. Entonces, pues bueno, fuimos y agarré queso y todo y maseca. Voy a hacer unas quesadillas también ahorita para que coman los niños. Bueno, ya quedó súper limpio acá. Aquí más no se puede limpiar, Ruby. Las esquinas, allá que estás ahí con un trapo sucio. Puedes usar ese, mira. Ese es buenísimo. Ese te quita las scams y bueno, algo es algo. Este le va a usar, este es buenísimo, la tienda de $1. No huele tan bien, pero es buenísimo. Vamos a usar ropa que vamos a tirar. Así que gracias. Los muchachos que trajeron la lavadora son usadas. No son nuevos. Baby, apúrate, ya viene. No son nuevas, son usadas. 25 al mes, pero dile que ahorita voy a limpiar ahí. 25 al mes por 6 meses, pero amigas, lo necesitamos, ¿ok? Hemos estado tratando de comprar una usada y no se ha podido, ¿ok? No se ha podido. Bueno, ya hice acá esto, voy a hacer más acá al ratito, lo voy a poner acá y ahorita voy a sacar esto aquí, voy a hacer las quesadillas para allá. Amigas, gracias a Dios aquí tenemos esta lavadora, es usada y la estamos rentando, ¿ok? La estamos rentando porque en Facebook Market no encontramos una. Cada vez que mandaban los requests decían que no, ya la compraron. O no contestaban. Ay, no. O vendían del set. Nosotros no queremos el set, ya tenemos la lavadora. Esta marca y la MyTag que tengo, esta es MyTag. ¿Dónde está? ¿Dónde está el nombre? Les voy a enseñar. Estas bolsas que tengo acá son ropas que tengo que lavar. Y este es mi detergente que estoy usando. Hasta que compre yo uno más grande en Sam's. Pero por ahorita miren MyTag. Ya lo traté de quitar. Está como un sticker o algo. Anyways. So me sirvió súper buena esa secadora. La compramos aquí por acá cerca en Draper. Nos salió súper buena. Así de que bueno. Aquí tiene para lavada pequeña, grande, frío, caliente. Aquí está genial. Lo que no tiene es extra rinse. So ya cuando se lave yo le pongo un extra rinse, amigas, para que una extra lavada, porque pues aunque se lave simplemente se va a enjuagar porque no le voy a echar más jabón. Es lo único que no me gusta, pero pues amigas, tenemos que trabajar con lo que tenemos. Y pues bueno, aquí ya le eché ropa de la Sammy. Y aquí se está como remojando. Primero la dejé que se lavara un ratito, de ahí la paré. La voy a dejar así unos 15-20 minutos. Y ya de ahí la voy a jalar esto para que ya empiece a funcionar y termine de lavar. Aquí dice push to start, empuje para empezar y jale para parar. Así que bueno,
Ahí está. Está aquí un calor de los 1000 demonios, como dicen, porque no está funcionando el AC, amigas. Ok, yo pienso que ya no funcionó. Ya limpié acá, ya lavé un poco. Ahora me falta otra montaña acá de trastes, pero era porque yo no tenía los platos esos desechables que me sacan de apuros, honestamente. Y pues bueno, pues la limpieza siempre va a estar, por eso es que trato de no tener muchos trastes. Pero sí, necesito un comal y necesito un sartén mejor. ¿Qué pasa, Sammy? Sí, mi amor, so ahorita les voy a mostrar a nuestras friends qué vamos a hacer, ¿ok? Sammy's not having it, amigas, porque no la dejé hacer lo que quiere. Quiere llevar una silla, entrar al cuarto de las niñas y saquear el cuarto. I cannot let her do that, friends. Ok, so voy a hacer esta que compré ayer. Me saca de apuros uno de esos días que, you know what, hemos estado para acá, para allá, ocupados, que esto, que el otro. Así que voy a hacer estos pollos en the oven, en el horno, así que lo voy a poner a 400 grados. Y aquí dice que lo cocine por 20 minutos. Dice que le eche cooking spray, pero yo no tengo cooking spray. So así los voy a echar. It's okay, you know. Ya les puse, ya preparé acá el aluminio. So esto va a hacer que no se pegue ni nada. Así que aquí los voy a poner. Ahorita estoy esperando que esto llegue a 400 grados. Ya son las 8. Los niños comieron tarde. Sammy, I'm over here. Los niños comieron tarde y nosotros también. Y de ahí comieron ice cream, así que todos están llenos. Gracias a Dios, este verano me siento como un poquito más preparada. Vente, mi amor, para con los niños como que van a comer y no, cositas así. Les compré naranjas ayer que fuimos al mercado, pero me dejé abrazar. Les compramos fruta ayer que fuimos. Esta no es sudor, es agua porque me brincó jabón y yo me lo estaba lavando. ¿Qué pasa, Sammy? Sammy's not having it, amigas, porque quería hacer algo que no necesito. Ok, amigas, aquí ya lo puse a penitas a 400 grados, ahí están. Ok, voy a poner un timer. Muy buenas tardes, amigas y amigos, Dios me los bendiga. No he hecho un en vivo porque he estado muy ocupada con los nenes. Sí, he estado presente, pues, you know, viviendo el momento, y más que nada, pues ahorita estoy en el doctor porque mi nena Josie tuvo que ir al dentista, le tuvieron que componer unas caries que tenía y ella es la que más se lava los dientes, pero dice que no estaba usando el hilo dental. Y Sammy ha tenido fiebre ya, hoy es el segundo día, así que la traje al doctor porque noté que le empezaron a salir como jueguitos blancos en la lengua, entonces la traje. Ahorita estoy esperando que el doctor venga y nos diga qué está pasando. Ella está llorando porque piensa que le van a dar un piquete. Así que bueno, he estado en eso. Ayer me pinté el cabello color light brown, no sé cuál es en español. Y a ver, supuestamente que te ayuda como para matizar las canas, pero es un semi permanente, no es permanente, es semi permanente, porque ya saben, la otra vez agarré mi color equivocado por accidente. Pero bueno, vivimos y aprendemos. We live and we learn. No sé cómo voy a incluir esto en el blog. A Josie le hice, y también a Sammy le hice una sopita mexicana, you know. Tenía yo un pollo que mi esposo me ayudó a hacer ayer antes de ir al trabajo. Y ese pollo fue el que le eché a la sopita que hice hoy. Una sopita mexicana, ya saben, molí cebolla, ajo y cebolla. Y pues ahí le eché el beef bebé de bollo, algo, no, ¿cómo se llama? ¿Qué le voy a poner? Para que tuviera un poquito de sabor. Y mi esposo toma un poquito de agua de horchata porque yo casi no puedo tomar cosas con dulce. Pero bueno, eso fue nuestro desayuno, eso es lo que ha estado pasando. A ver, amigas, ahorita acabo de amamantar a Sammy. Miren el cabello. Me dijo el doctor que sí, que tenía eso de hands and feet, donde le salen como juegos en la lengua y les lastima, pero me dijo que gracias a Dios que no tiene juegos en la garganta, gracias a Dios.
Eso me dijo que le diera Melox, mitad de Melox y mitad de Benadryl, y como que se lo untara en toda la boca y la lengua, y aunque se lo traiga no importa, eso le va a ayudar como para que no le lastime tanto, y que le da Tylenol obviamente, ibuprofen o Motrin para pues para la calentura y todo. Y hoy en la mañana llevé a mi niña también a que le compusieran que le to do the feelings de las caries que tenía. Ella siempre se lava bien los dientes, que le hayan encontrado caries es como un shock porque she's really good.